Sarfaq Ittummut tikilluaqqunissat qilanaaraarput. AUL.gl-imi bilitsisigit. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. NemID-mik atuisarfinnut tamanut MitID taarsiutissavat. Sullissivik.gl-imi kommunerisat MitID-mik tunniussissalluni piareersimanersoq. Teknikkimik ilinniarfik, Arctic Umiaq Line, Greenland Water Bank, MitID, Tusass, Nordic Ventures. Kalaallit Nunaanni volleyballertartut kattuffiat. Ajortaramik. Ja, ullumikkut volleyballimi GM-ertuni ullut pingajussaat ingerlanneqartumik tikilluaritsi. Massakkut KVK siulittaasup ukiorpassuarni massakkut tullersortaasoq pulaartorissavarput, taassuma paasitissavai inissisimanerit maannakkumut qanoq isikkoqarnersut. Tassa ullut marluk ingerlareerneranni angutini I-69 aamma GSS taakkua siuttuupput maannamut. Taava apeqqutaaginnalissaaq ullumikkut qanorpiaq inissisimassanersut, ippassaq I-69 AVS-imut 3-0-imik ajugaanikuuvoq. Aamma GSS aamma Aasiaat Volleymut ajugaanikuulluni. Taava tassa ullumikkut unamminerit inissivinnertut taasussaassavagut aqagulu semifinale ingerlanneqarlutik. Arnani KTVI aamma I-69 taakkua maannamut siuttuupput, GSS 1 aamma taakku pingasut. Taakku siuttuupput, KTVI suli ajorsartinneqarami. Ippassaq unamminerit eqqaassagaanni kingulliit KTVI AVE-mut 3-0-imik ajugaanikuuvoq. I-69 aamma Aasiaat Volleymut 3-0-imik ajugaanikuulluni. Taava tassa ullumikkut arnani aamma pissanganaqutaaq, kikkut to, imaluunniit to, tre, fire. KTV nalunarunnaarpajaarpagami itsiusussoq. Aap. Taava semifinalimi nummer 4-asunut unammisussaagami. Taava apeqqutaaginnarluni to, tre, fire-rallu. Ullumikkut unammisaqattaarnerit ingerlatereeriarpata, unamminerit tallimat ingerlatereeriarpata paasinarsissaaq kikkorpiaat taamatut inissinnersoq. Aap, pissanganaq suli inissittoqavinngilaq maannamut suu. Tassa ullumikkut kvartfinalipajaajuvoq. Aap. Taama oqarami. Tassa. Aqagu semifinali ingerlannissaanut inissinniukkami ullumikkut. Suu. Tassa KT ajorsaraluaruniluunniit uani unamminermi apeqqutaavallaanngilaq, tassa angutereerpoq. Suu, tassa. Suu. Apeqqutaavallaanngilaq, satsiniluunniit annaasaqarnikuunngillat. Aap, suu. Nå, taava taamatut naligiittoqangaatsiartillugu pointitigut satsit apeqqutaalertarpaat. Tassa satsit apeqqutaasorujussuanngortarput. Imaassinnaavoq kisitsineq pisariaqalissasoq arnani pingaartumik. To, tre, fire-rallu inissinniarnerannik imaassinnaavoq kisitsineq pisariaqassasoq. Aap. Satsini taavalu pisariaqassappat aamma pointinnattaat aamma kiseqqissaartariaqartariaqassallutik. Tassa massakkut arnani unammisussaq KTVI GSS 1-ilu unammisussaapput paani aappaani. Taanna isumaqangaatsiarpoq GSS 1-imut. Satsini sapinngisamik amerlasuunik pissarsiniartussaassapput. Suu. Tassa, ukua GSS 1-ikkut suli aamma satsini annaasaqannguatsiarput eqqaamanerlularpara. Ataaseq immaqa. Aappi, ataatsimik annaasaqarsimapput uani takusinnaavarput. Suu. Suu. Taava tassa apeqqutaaginnalissaaq GSS ajugaassaguni satsit qanoq inissisimanersut, 3-0-imi ajugaanersut, 3-2-mi ajugaanersut. Suu. Imaluunniit illuatungaani aamma taamatut satsinnattaaq qanoq inissisimanersut apeqqutaasorujussuanngussapput. Aap. GSS 1-ip KTV-llu arnani inissisimanerat. Una isumalerujussuuvoq aappi etsinngorniunneq. Ingammik immaqa GSS-imut ilaa. Suu. Taava angutini ukunani unammisussani GSS aamma I-69 taakku aamma pointitigut naligiittorujussuupput. Tassa etsinngorniunneq immaqa taama isaasalerlugu. Suu, tamarmik suli ajorsanngillat. Tassa, isumalerujussuussaaq taakkununnga fireaasussanut, nummer etsiusut, nummer fireaasussanut, semifinalertussaagami. Taamaakkami aamma illuatungaanilu isumalerujussuupput unamminerit qanoq inerneqarnissaat. Suu. Pingaartumik aamma satsinnattaaq. Ja, immaqa angutini isumaqarujussuarpasinngillat imaassinnaavoq. Suu. Ukununnga to tre-usussanut, fireaasussanut, tre fireaasussanut taanna annertunerusumik isumaqassarpasippoq, arnanut sanilliullugu allaanerulaalaarpasippoq. Suu. Uku aamma angutit inernerisimasaat qiviarlugit GSS-i 3-0-imik ajugaasarsimarpoq kampini. Taavalu aamma illuatungaani I-69 aamma taamatut. Satsini annaasaqarsimarpasinngillat tamarmik maannamut. Suu, taakku oqarutta imaattoq uku pitsaanertut inissisimasut angutini GSS aamma I-69. Taava tullinnguullutik, TVK aamma AVS, TVK Tasiilaminngaanniit AVS Sisimiuninngaanniit taakkua tulliuteqqapput gallarput. Taavalu suli pointinnanngitsut KTVI Kangaamiut aamma Aasiaat Volley. Taakku suli angutini pointinnanngillat. Pissanganaq uku etsinngorniutipajaalerput massakkut angutit uani takusinnaavarput aamma ullumikkummi pilersaarut kampini tamarmik ullormut marloriartussaasut. Tassa taakku tamarmik isumaqartussaassapput. Suu. Pissanganaqaaq ullumikkut qanoq inerneqarumaarnersut tamarmik. Suu, taava immaqa aamma eqqaasitsissutigisinnaavavut kampip uuma ingerlanerani illuatungaani arnat paasisitsillutigillattaassavagut qanoq inissinnersut. Aamma taamaasilluni takuneqarsinnaavoq KVK Facebook-sidiatigut, kampi malinnaaffigisinnaavarsi arnat unamminerat. Suu. Yes. Qujanarujussuaq Paaraq, paasititsinnut, neriuppugut pulaartoqeqqikkumaarlutit. Jep. Yes. Ila. Taava massakkut oqaluttuaqatigissavara Julian Apaatooq, TVK-minngaanniit. Julian, tikilluarit. Qujanaq. Qanoq ippa GM-i? Ajunngilaq, GM-iinnarpoq. Taali. Takuakku massakkut angutit GSS arsaattuit, tassani illit kikkut maluginiagassatut isigaagit? GSS-ikkut unammineq GT aamma artittuaqataartut malunnarpoq. Marluk ilaakkut holdi. Artittuaqataarai. Unammittuaqataartut. Ja, aamma GSS-ikkut aamma misilittagalippassuugamik. Ja. Atit ilisarnartorpassuupput, taakkua maluginiassartaqangaatsiarput. Unammisumik. Massakkut ilisarititsissutitit saqqu aanakkut I-69 angutitai, tassani aamma atinik imaluunniit inuttaasunik maluginiagassaqarluarpoq. Illit qanoq? Atit ilisarnartorpassuupput aamma taakkunani imaluunniit nutaartaqarlutik. Kisianni ilai ukiuni aamma kingullerni aningasimallutik uternikkut. Soorlu uani immaqa siullertut misilittagaqarluarnerpaartarivaat Nukannguaq Ostermann nummer 7, sungiusaasuusarpoq. Taava Minik aamma Niels Jørgen, taakku aamma unammisartooreerput. Taava una inuusuttoq nummer 11, Thomas. Taavalu Akutaaneq, ukioq manna aatsaat Volleyball Team GM-eqataasoq, assut aamma taanna takutitsilluarpoq. Taavalu una Nikolaj, nummer 6, skifte, AVM volleyballtertartooqataanikuuvoq, aamma ukiorpassuit volleyballimi uninngalluni. Yes, kampi aallartilerpoq, pissanganaq, etsinngorniunneq, tassami isaasalerlugu. Ja. Inissinniunneq massakkut ullumikkut pingaatsiartussaagatsigit. Siullertut aallartitsissaaq Niels Jørgen. Ukua aamma uternertut ilaatigut unammilerparput. Naak takulaarlugu uani. Ila. Nå, aatsaat imminnut naapipput. Suu, pissanganarpoq qanoq pisoqassanersoq. Soorlu unamminngaatsiarsinnaasoq. Ei, etsinngorniuttussaappat. Suu. 1-0. I-69-imut aallartitsisoq Niels Jørgen. Pissanganarpoq GSS siullermi kampini anisimasut ilai iserfigeqqaartinneqarput. Aamma holdigeqigamigit imaassinnaavoq allannguisoqarpoq. Patitsilluarnermini uani blokerit pingasut sakkortunermini arsaq illuatungaanoorami unitsinni taamaasilluni GSS pointinneqarpoq. 1-2, Michael Lennert aallartitsisuuvoq. GSS-iminngaanniit nummer 11, Kasper Gunkel Tollefsen, pointinnatsivoq, GSS marloriartortoq. Ukua aamma ima GSS-imi eqqaalaarutigit aamma misilittagartuerput taakkua. Nummer 10, Michael Lennert, Nukappi nummer 9, aamma Kasper Thorleifsen. Taanna aamma IVK-qarallarmat IVK-mut peqataasarnikuuvoq. Nummer 4, Pilutaq, aamma taanna misilittagartuulluni. Liberoat aamma. Ei. Ukiorpassuarni inuusuttuararluni tassa håndboldistartugamik qannertumik tuiluaralik. Tioqqaasutut atorpaat. Pissanganaq unammineq qanoq naligiiffiutigissanersoq. GSS-ikkut aamma unammisartuulerarput nunami allani aamma tukkaanni. Ja. Tassa arlallit. Suu, tamarmik massakkut baanimiittut. Landsholdini tassa nunanut allanut unammisartuuneq peqataasarnikuupput, peqataasarlutillu. 3-3 uani arriitsusinnaaneq takusinnaavarput blokeri attulaaraat, taamaasilluni touch out. Nukannguaq Ostermann. Arsaq uternera atorluarlugu. Minik Rasmussen uani takusinnaavarsi. Libero eqqulaarlugu. Minila qalanngilaq marloriarlaa. Artartut ilaalaaraluarput kisianni aaqqissuussaqaaq. Taanna qanoq iserpiartanngatsoq, Pilu Rasmussen aappi. Suu. 5-3 I-69-imut. Nukannguaq Osman, saavitsoq. Aamma toqqallaavik Pilutaq blokerit uani takusinnaavarsi. Blokerit pisialuarput kisianni takkuttunaarluni Pilutaq. Qanoq oqartarpa? Paani illuat. Suu. Kasper Thorleifsen. Minik Rasmussen aamma illorinerunngitsoorlugu aamma tassa assiisoqariartillugu aamma akunnattoorneq pingajukkami. Taamaasilluni immaqa qulaateriaraluarlugu arsaq allarluinnarmut sangugami. 6-4 I-69-imut aallartittussaammat Nukannguaq Ostermann. Unammineq pitsaanerpasippoq tamarmik tuunatsissaarnerput. Suu, assut. Imminut uani arriillisinnaanera takoriartigu arsartorneq anisutut nalileramiuk aamma anigami. Suu. Tassa taakku aamma dommerit immaqa eqqaapallalaarutigit Andreas Larsen første dommeriuvoq, taava Tobias Møller anden dommeriulluni, sekretærit I-69-iminngaanneersut. Sekretæriupput Anna Siegstad, taavalu inuusuttuunnguaq aamma kisitsisinut mikioraatitsisuulluni. Pilutaq Lundblad aallartitsivoq. Akutaani Kreutzmann, taatsialerpoq kisianni nitsimut, nitsinut atoqqiinnarlugu, GSS arpittaarlugu. Uani assigigaluarlutik GSS-ermiut marluk. Ujarak aamma Nukappi. Touch out. Yes, touch out. Sakkortuumik anaanera patinneratigut tassa arsaq paani avataani tukkami. Minik Rasmussen. Spring serve. Uani ulapilersooqqasikkami arsaq illuanooriapallallugu nitsi eqquinnarlugit Ujarak. Taamaasillutik Danielikkut Tony Fiskerilu natermi illuanooriaraluarlutik nitsi aamma eqquinnarlugit. Massakkut I-69 siuaqqippoq, 8-6. Tassa imminut angusaqattaarniarpasippoq. GSS-imi aamma malunnartarpoq blokkiittaqqikkaajullerti. Suu. Aamma takisoorrajuugamik. Misilittagartullutillu. Ilaanni ikasarluta taasarpagut matorsuit. Tassa ukiorpassuarni imminut taakku sungiusimalluaramik. Taakku pissanganarpoq aamma uani unamminermi sunniuteqarluassanersoq. Sakkukitsunnguamik illuanut Kasper. Akutaaneq. Aamma anilluni arsaq tusseqqasinngimmat anisutut nalilerpaat Nukappi patitaraluaq. Aallartitsisuussaaq Akutaaneq Kreutzmann. Saavertariaasiat Akutaaneq assut tiguniarlugu nalunarpasittarpoq. Ee. Portusuumi arsaq uninngalluni Sverige Sverige taasartakkatsinni. Naatsorsoruminaatsumik. Tamakkua tiiminaannikkaat. Suu. Nalunartartut tiitsantuupalunni tiitsanngimmat. Suu. Arsaq nakkaangasaartarput ilaanni. Suu. Qutsikkaluartuni. Suu, paanimut toriataarluni. Suu. Uani takusinnaavarsi. Akunnattoorlutik GSS. Arsaq tigunngitsooraq taamaasillutik I-69 T-27-arpoq, suli saavertuussaaq Akutaana Kreutzmann. Tassa taamatullu svære serve. Sakkortunngikkaluarlutik tiguminaattaramik. Taamaattoq aallartitsisut. GSS-ip libero peqataaqattaartukkarneq pitsisaa. Suu. Daniel Lyberth. Suu, assut aamma misilittagarpassuarami. Nalorpasinneq ajorpaa sumi inississalluni. Taavalu immaqa unammisaata periusaa ilikkarsimallugu sumut anaasisarpat sumut. Taakkua aamma naatsorsorneqarsinnaasaramik ilaanni. Suli Akutaana Kreutzmann saavertuuvoq. 11-7-mik siuaqqapput. Assa. Akunngooq inissilluaavillugu. Uani arriillisinnarani takusinnaavarsi. Nikolai pisseriarluni Nukannguamut ingerlatikkaat blokeri ataasiinnaanera atorluarlugu. Tassa aamma taakku tigujuminaatsut. Itsisassillu akornannut patitsisut. Suli Akutaaneq, 12-7. Ja. Uha. Aarimmi. Michael Lennert, Pavning, tunniukkaluarpaa ujaramut, takkukinaarpalukkaa. Suu, inersilaarlugu taamaasillutik GSS timeoutimik piumasaqarput, 30 sekundit iluanni allannguiniarnissaminnik immaqa eqqarsaateqarlutik imipallannianngitsut. Pissanganarpoq qanoq pisoqassanersoq. Uani takusinnaavarput inuuissiortortaat Claus Egede oqaluttuusupilussuuvoq. Immaqa siunnersorpaa qanoq iliussanersut. Pissanganaq qanoq allannguissanersut imaluunniit taamatut ingerlaqqiinnarniarnersut. Akutaaneq suli saavertuarsinnarpoq. Aamma saavi stabiliunermik. Saavinik pointinnartaqattaarujoorpoq. Taamatulli. Assa. Akutaaneq Kreutzmann saaviippoq. Assut. Ai. 14-7 siuarput. Kukkullattaarput GSS immaqa aallartinnerlunnerupput unammineq aallartinnerani. Uanga aamma holdit malinnarparput immikkoortut aallartinniartarput. Suu, tassa taamaakkajukkami aamma ilaa. Suu, timeout-artarput. Suu. Aaqqiinaartarput. Ja, aamma tassa ilaa sukkasuumik qisuariapallalluni pitsaanerpaasarpoq. Pointi aamma takkaanni kiavarput taarnala piumaleraluarparput timeoutimi. 8-14, Tony Fisker. Nikolaj Skifte Nielsen. Patilluavillugu. Tony Fiskeri tuiatigiortarlugu. Nikolaj ukiortaamik kiimeqalaanikuunngilaq. Eqqaamavara inuusuttuaqqani kiimeqalaattunnakkamik. Ilaata. Ja. Tassa atuarnini maani Ilulissani atuarnini immaqa atorluarlugu, qanoq atorluarnagu kisianni piffissaqarfigalugu saniatigut volleyballimi ilaallattaarnermini taamaammat I-69-imi ilaavoq. Nalinginnaasumik Maniitsumi najugaqarpoq kisianni maani atuartarluni. Assut nuannerput volleyballitertartut toqqaannaq kingumut takoqqillugit. Ei. Nikolaj Skifte Nielsen normu 16 pointeqqapput, I-69 massakkut GSS arfineq-pingasoqaqqasoq. Assa. Torrakkaluaq una aamma saassussinerat. Kombinationerlutik kisianni taava 3 meterimut tunniullugu. Ujarak. Blokkeriarami pikkorittuut taannaami. Suu. Saama uleqqitsimavoq volleyballimut. GM-ip takunikuunngilarput. Qujanaq uleqqitsimavoq. Suu. Imminnut taamatut smashimi akisaqattaarnerit nuanneq. Aallartitsisuussaaq Niels Jan. Ja. Kivitsisartuat. Inisseriaraluarpaa blokeri marluk avaqqullugit arsaq anisiinnarlugu. 10-7. Nukanngualu pikkoreqqippasippaat Smassimi linja. Suu. Inissitaqqeraa. Tarritsisinnerani takusinnaavarsi. Taamatut inissiisaqattaartoq. Apeeri. Torlu massakkut saavertuussaaq Nukannguaq Ostermann. Tassa ukiorpassuarni aamma misilittagaqarnerup piani immaqa inissiisarneq aamma sungiusarneqangaatsiartarami. Taakkuusarami inoqarpiarneq ajorput. Saassussinermi. Taava suna atorluarlugu Nukannguaq tassa patitsisaqattaarujoorpoq. 19-10 aallartissaaq Nukannguaq Ostermann. Anisillugu. Blokeri qulaateriaavippasillugu uani arriillisinnerani. Inisseriaraluarlugu aningaatsiarpoq arsaq, taamaasillutik 20-10. I-69-imut. Immaqa iluatsillugu ikku arnat taalaarutsigit. Første sæt ingerlanerani pointinik ima inissisimasoqarpoq, KTVI 18-eraaqqavoq, GSS 1 14-eraaqqasoq. Suli sættinik tamarmik pissarsinnillit første sæt ingerlanneqarpoq. KTV ileeqqaaqaamutileertinngillat. Unammittuaqattaaraat atorsimmallutik. Suu, assut pikkoripput. Inuusuttuaraat intikkaali. Suu. Oqaluutilaarnerani aamma paasitippaanga atuaramik inuusuttai taava allanik klubbeqarlutik. Taamatut aatsaat iluamik qanimut naapillutik assut takutitsilluarput. Uani angutini saaveraluarpoq Thomas Geisler. Minutsit eqquinnarlugit. 12-21. GSS aallartitsissaaq Pilutaq Lundblad. Aamma arsaq anisillugu. Aallartitsissaaq. Minik. Ja, Minik Rasmussen aamma arsaq anilluni. Upperunartaani pitsaanerartumik oversave aataqattaaq taappu. Suu, aamma ingammik immaqa aamma qanoq iluatsitserusunnerup pianik taamatut. Ilaanni kukkulertorluni kukkulertornartarnermik. Tappartorujussuanngikkaluamik inissikannerlugu ujaratsus out. Pointit eqqorlugit 23-13. Pointinnatsileq Akutaan Kreutzmann, saavitoq. Tassa. Iluatsinngilaarlugu torrallakkaluarpaat. Ania patitsinera uani aamma torrak inissinnera. Tony Fiskeri torrallaavillugu utertikkaluarpaa arsaq anigami. Akutaaneq. Aamma taamatut saavi. 24-23. Ai, itseqqoqarpasippoq suu. 25-13. Uani takusinnaavarsi periarnermini nitsit attorpasikkai arsaq utersaarnerani. Aajuna. Suu. Ujarak. Uja, suu. Nummer 5. Taamaasillutik. U-69 pointi siulleq, sætti siulleq pissarsiarivaat. Arsarnera qanoq illit isumaqarfigiviuk, Julian? Martin Tuli. Artittuarpaseraat kisianni GSS-ikkut suli malunnarpoq iluamik immikkoortuapaani aaqqiisimaneq ilimagaa. Ja, aallartivinngitsoorpasikkami. Pissanganarpoq qanoq allannguisoqassanersoq. Aamma taanna ilimanarpoq allannguiffigissagaat. Tassa unammineq pingaaruteqarami. Tassa inissinniarnermi nummer etsinngorniunneq ilimanarami tamarmik anguniassagaat. Nummer etsiusut nummer fireusut unammisussaagamikku taamaasilluni etsi assut pilerinarunarpoq inissiffigissallugu. Taava nummer tousut nummer trenut unammisussaassaapput semifinalimi. Uani I-69 eqqissillutik issiaqqaalaarallarput. Illuatungaani GSS-ikkut oqaluunnerungaatsiarlutik soorlumi immaqa allannguinialersimasut. Pissanganarpoq. Uani tassa unammisut isersimanngitsut pisinnaatitaapput timeoutertoq imaluunniit satsit taassuma naanerani 3 minutsit iluanni arlaatigut kissassilaassallutik. Aamma anisimalluni ilaanni nillornartarnermik. Arnat eqqaapallalaarsinnaavagut iluatsillugu massakkut 24-20 inissisimapput siuaqqallutik KTVI Kangaamiut, 20-qaaqqallutik GSS 1 Nuuk. 20-qaarput KTVI pointimik ataatsimik pissarsiguni tassa satsi siulleq pissarsiarissavaat. Tassa paarlaaniarpasipput. Aatu isertut. Sat allat takusinnaavagut. Angunnguaq Pikki, nummer 8, iserpoq. Ja. Taannaannaagallarpasippoq. Taanna Angunnguaq kantiilerpoq. Tassa angisuuginnarsuit. Kiana anerpat anivoq. Naak. Immaqaana WC-liartoqarsimasoq. Ersinnginnami. Aa, Tony Fisker natermi issiavoq. Immaqaana arlaatigut. Asuki. Eqqoriarusunngilanga. Kisianni Tony Fisker paarlatsissimavoq. Taava I-69 aamma kivitsisartut anisimavoq. Una nummer 10 isersimavoq. Christian Jeris. Niels Jørgen paarlallugu. Aallartipput anisat. Pissanganaq qanormita. Patilluavillu inissilluarlugu linjamut. Kasper. Miniutiugaluaraa kisianni arsaq angutit atisalersortarfiannut pulagami iluat uteqqinngitsoorluni arsaq anisutut nalilerlugu. 1-0 Ujarak. Una kivitsisartuat I-69-ikkut filippineriunerarpaat, filippinerininngaanneersuuvoq. Aamma pikkoreqaaq. Angivallaanngikkaluarluni kivitsillaqqissorsuuvoq. Tassa torrallaavillugu Thomas Geisler. Sakkortujaami ammut. I-69-ikkut kivit hæveria. Årets hæverinngornikuuvoq aamma 2022-minnguatsiarpoq. Aa, ja, aamma pikkoreqigami. Blokerit pingasut. Malunnartumik Mikaeli atorluarpaa Kasper uani anaasisartutut, patitsisartutut, anaasisartumik assut oqaqqajaavunga. Kisianni allagarsivugut patitsisartutunngooq. Aallartitsisuussaaq nummer 10, Christian Jeres, kivitsisartuat, arsaq anisillugu, naligiileruttorlutik, massakkut 3-1, aallartitsissaaq Michael Lennert. Aamma arsaq anilluni. Nukanguaq Osman, nummer 7. Aallartitsoq. GSS I-69-ikkut inissilluaqattaarnermini forsvarimi patitsisartuulluni aamma allannguisaqattaarneq pisariaqaleraangat aamma kukkoqqajaani takkukkiartortoq. Uani takusinnaavarput Kasper inissilluavillugu akunnerannut. Kivitsisartuunnut Nukannguamullu taamaasillugu iluatsippaat 4-3. Thomas Dausgaard. Taanna inuusutaajuvoq. Qanoq oqartarpa, tiua. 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 Tassa kusanaq. Aallartitsivorlu Thomas Geisler. Assut akunnattooqqajaarput kani GSS-ermiut, aamma tigusisartuat Daniel pikkoriffigarsuataaraluarpoq aallartivinni ajulerpasipput. 5-4 siuarpippoq I-69. Aamma nutsinuinnarlugu. Ullumikkut saavi fejli assut takussaapput. Aallartinnermi uani. Pitsagaluarsimassaaq paasitoornani. Ila. Pitsaganermi qumikkua peqqajaartukkaavit. Suu. 6-5 GSS-imut. Ikani takusinnaavarput arnani. Sætti siulleq KTV pissarsiarisimagaa, massakkut sætti aappaani 3-0-imik siuaqqavoq KTVI. Ai, uani torrak kombinationimi taasakkatsinni. Centeri pissikkami aamma tunumineerannguani aamma pukkitsunnguami taamatut. Taamaattoq. Inissilluarlu. Blokkerinnartukkaa, paatserinnartukkaa. Taama. Suu. Taatsoqaraa. Suu. Eqqissiivilluni sakkortunngikkaluamik patitaa inissilluavillugu itsi taakku uani ersarpoq. Kivitsisartuat siumut aallareerpoq. Modtagningeqataanani tassa inissilluavillugu. 7-6. Akivaa Ujarak. Unamminnakkeqattaarput. Ja. Tamanni peerus. Unammerusoqaa. Suu. 7-7. Nukappi Fontain. Assertinngitsooruttorluni niteeqquinnarlugit 8-7. Aallartitsissaaq Akutaani Kreutzmann. Uani takusinnaavarsi liberoat patitsisoq. Tunuaninngaanniit. Tassa patitsisinnaatitaavoq kisianni pissinnani. Nitsi qulaaniittoq qaqortoq. Assaminik angoqqusaanngilaa. Taamaasilluni pissinngimmat ajorinngilaat dommerit. Taamatut pisoqarsinnaavoq inuppasik malillugit. Suli Akutaaneq 9-7 assut saavillaqqippoq. Pointinik arlalinnik pissarsisarput saaveqattaarnermigut. Assa. Qanormaa atilik. Angunnguaq Pikki. Ja. 8-9, GSS-imi aallartitsaaq Angunnguaq. Nitserpasikkami, suu. Aamma nammineq oqarpoq, tassa taakku nuannersaq timersortartorpalaartumik takutippaa nitsit attorsimallugit. Akerliunani suu ersarippoq aamma uani. 9-9. Inissilluavillugu. Uagut taasaratsigu spand, ilissi qanoq taasarpisiuk, spand tungaanut, inoqanngitsoq taanna qaqqani. Aamma taama. Aamma taama taasarpisiuk. 10-9 GSS siuarpoq, imminnut angusaqattaatingaatsiarput. Eqqissiivilluni. Peevariit nianna modtagningit toqarnaaraat qassinnartukkaavalerpoq. Arpaqattaarami taama pilertarpoq. Tassa ila pingaaruteqartorujussuuvoq. Modtagning tassa siullerpaaq suliassaaq. Assut arsarluarpoq I-69-ikkut. Arsariusertik GSS-ip siussaneraa pissanganarpoq. Kisianni massakkummi unamminerat ajunnginnerarpasippoq satsi siullerminngaanniit. Arsamikkaangaartarpoq pitsaanera. Uteqattaangaatsiarpoq arsaq. Ii. Aarimmi. Inissilluarlugu femmimi taasakkatsinnut position 5. Inoqanngiivittumut torrallaavillugu. 11-10, nuanneq unammineq. Assut naligiiffiuvoq. Aallartitsissaaq Nikolaj Skifte Nielsen. Uani Nukannguup inissitaa. Aliperuutut tigugaluarpoq aamma arsaanilluni point, 12-10 aallartitsissaaq Nikolaj Skifte Nielsen. Aamma sakkortunaarlugu arsaq avataanut taamaasillutik. I-69 pointit pissarsiarivaat. 13-10. I-69-imut. Ujarak aamma nitseeqqoriarlugit arsaq animmat. 14-10 I-69-imut. Perusunnermik iluatsinni ajulerput. Nikolaj Skifte Nielsen. Assa. Nuanni arriillisin. Aa, immaqa oqarpoq sinilluarsinnaanngorpunga. 11-14. GSS-imut. Kasper, GSS-imi nummer 11. Danmarkimi aamma unammisartuunikuuai. Ja. Aamma beachvolleymi unammeqataanikuuvoq Danmarkimi. Suu. Animmat GSS angummakkiartorusaaleqqippoq 12-14. Nukannguup taaliani blokkerti tissatsinnaartarpassikkaluarpaa kisianni iluatsinngitsoorpaa. Suu. Assa. 15-12, Nikolaj uani nikeriarnini iluatseqqissaarlugu arsaq. Kasper patitsit isarnera ilisarnarsiartoraluarpoq. Isikkiartorpasilerpoq. Suu. Tassa atorluarpaa aamma kivitsisartuata, tassa malunnartumik Kasper massakkut tunillattaarpaa. Tassa aamma taanna kivitsisartuulluni pingaartut ilaat, aat. Ingerlalluarpoq atorluarlugu. Ei. Pointinik taamatut pissarsiniaqattaarluni. Tulaarlugu spandimut, sukkukitsunnguamik. Ujaama holdinni Akkajuk Mathiussen kanterput atorluartarparput aamma takkattunerani. Tassa tamakku, ja, ilaa pingaaruteqartut. 14-16. Arnat assut nipitupput. Angutinut sanilliullugit. Ei. Eqqaalaarsinnaavarput GSS 12-inik pissarsisimavoq pointinik taava KTV qulingiluaraarluni. Satsiarpaa suli ingerlavoq. Assa. Apeqqunngitsumik inissikkaluarpoq Danieli imminut qujanarmi apunngitsoq. Timininnalorukkaluarpaa. Suu. Siagiminngitsoorpaa. Thomas Geisler. Assa. Uani arriillisinerani takusinnaavarput Nukappi Fontain. Arsaq linjemooqqissaaq tassa. Nukappi pikkoriffigisorujussuugaluarpoq aamma taanna. Aallartinneruna ajuleqqarpasippoq. Tassa ilisarnarsiartorpasipput. 15-17. Aamma Nukappimut tassa. Yes. Nukappi aataqqippasilappoq aamma. Første sæt iluatsippiaranani malunnarpoq anden sætimi iluatsittaalersoq. Suu, tassa. Ilisarnarsiartorput taama oqartuaannaraanni. Ai. Thomas Geisler nitsinnuinnarlugu. 17-17 naligiileqqipput. Assa una sætti. Naligiippeera. Suu. Immiminni nakeqattaarput. Suu, nuanneq. Ai. 18-17. Qalinaartooramikku nitsinut. Minik Rasmussen aallartitsissaaq. Nukappimut. Tassa Nukappi atorlualeriartorpaa aamma Mikaelip. Iluatsikkaluttuinnarami uani takusinnaavarsi aamma Ujarak pissittoq aassaa niaqua nuillu. Angisoruinnaramik aamma kiis. Suu. Nukappi Fontain aallartitsivoq 18-18. Arsaq aamma tunuani bowlingi arsaq anilluni. Arsaq tuppeeqqanerpaali. Haa? Arsaq tuinnaaloq. Ajo. Ai. Unaana ajorsisoolaaqattaartoq immitsinnut tassa iluarsilaa. Aaqqippa? Aaqqippoq. Aaqqippoq. Arsaq uteqattaal ulapilaarput massakkut unammisut aamma. Ui, attulaar. Aamma Piki. Arsaq pasigaaluarpaa palinni soorlu iserpalippoq ai. Taamaappasippoq. 19-19, Akornuaq Piki. Nukannguamut aamma asserlugu tassa 20-19 GSS siuarpoq. Imminnut angusaqattaarput. Uani asserluavillugu. Uani suna pinerpaat anføreriat dommeri oqaloqatigiartorpaa aamma taamaasinnaatitaapput anførerit. 20-19, GSS-imut aallartitsissaaq Akornuaq Piki. Ei. Assa. Ujarak, uani arriitsusinnaaneq takusinnaavarsi. Tre-mi taasarpaat, taanna sukkasuumik saassussineq anerpassaq. Yes, aamma anisutut nalilersimavaat. 20-20. Uagut paanip Paulinia takusinnaannginnatsigu maanngaanniit. Qujanartumik slow motion aallartilluta takusinnaasarparput. Ujarak smasseraluarpoq siaginniatissingaanniit blokerertuarneqarpoq. Soorlu tunngavoqarsimanermi. 21-20 siuarpoq. U-69 imminnut assut angusaqattaapput. Nikolaj Skifte Nielsen, manitsinuinnarlugu. Ujarak aallartitsisussanngorpoq. Kivitsisartuat arsaq uternera atorluarlugu patikkaluarpoq aamma inortorlugu. 22-21, I-69 siuarpoq, aallartitsissaaq Christian Jerez. Aamma nitsinuinnarlugu Kasper Thorleifsen. Tassa aamma kivitsisartutut. Kivitsisup arsaq tunniinnarlukkaangagu naatsorsuutigisami allamut tunniunneqartoq aamma patsisisartuulluni nalunartarnermik. Paatsooqatigiinneq imaassinnaavoq pisimasoq. 23-21. Tuumaassiilluarnermigut aamma arsaq pointit pissarsiareqqipput. 24-21. Holdimmarliittunik blockingeqaa. Suu assut. Unammisut illuttut sakkukitsunnguamik arsaq iluatsillugu. Blokerit immaanitsinnut ungasippallaalaarlutik arsaq. Suu. 22-24, Michael Lennert aallartitsisuussaaq. Aamma nitsinut 23-24 pissanganaq. Blokeri pisareqqaruttorlu. Arsaq anilluni. Tassa tassani oqaloqatiginera torrappoq. Out, nillianermini akutaani tiuleraluakkani anitsiinnarami arsaq anivoq. 25-23. I-69 aappaa pissarsiarivaa. Nuanneq, naligiit unammersuataarput. Nuliakkaani unammilu KTVU, GSS holdit. KTVU 26 pissarsiarisimavaa, kisianni tamatta GSS holdit toersimapput 19-16. Ii. Pissanganaq aamma taakku. Tassa Aalipaqqap eqqaariivaattut KTV arnartai ajorsarsimanngillat suli maannamut. GSS hold et massakkut unammisut marloriarlutik ajugaasimullutik ataasiaq ajorsarsimallutik. Ataatsimut isigalugu KTV arnartai normu etsiuallarput inissinniunnermi. Angutinut saakkutta kissasseq illuani. Kantia. GSS, suu, Claus Egede ullumikkut inuuissiortoq. Aappaani aamma kissassertortaqarput, immaqa allannguiniartoqalersimavoq. Tassa 3 minutsit iluani. I-69-ikkut nalunaarutipaarniarneq siattanngueqqassigatta satsimmartun tuarpappu. Una Aka Broberg isitamaarpasilerpoq kissatserpoq. Kivitsisartutut ippassaq atoramikku massakkut qanormita atorniarpaat. Aamma kivitsisartuinnaanani sinaani atortarnikuugamikku. Kisianni isilerpasinngilaq. Kivitsisartortik taarseqqippasippaat nummer 1 aana takusinnaavarsi Niels Jørgen iseqqippasilerpoq, taava arsaattut taakku allannguiffiginagit kivitsisartortik kisimi allannguiffigerpasippaat. Paarlaatillattaarpaa unamminermi siuliini kivitsisartutik atorluarpaat I-69. Pissanganarpoq. GSS qanoq allanngorniarnersoq. Ja, Kasper Thorleifsen anispasilerpaat isertillugu Claus Egede. Taava sinnera arsartut aatsaannguaq isersimasut atorniarpasippaat maanngaanniit eqqoriaassagutta. Tassa kantitut kilaasik atorniarpasippaat, siornatigut aamma centeritut atorneqartarnikuuvoq. Tassa paarlaassuinut allaat inorujussuupput. Hej. GSS-ermiut assut angipput. Satsi pingajuat pissanganaq qanoq inerneqassanersoq. I-69-ikkut taivariaatartippaat, Niels Jørgen Jensen. Claus Egede. Oj, Ostermann. Inissilluaavillugu. Blokeriarpaa inortuilaarnera atorluarlugu. Takusinnaavarput. Blokeriisa assiisa akulloqqullugu. Claus Egedemut. Aggressivillugu inissillugu. Spandimut taasartatsinnik sakkortunngitsumik. Aamma kilaasik misilittagaqarluarami. Pissanganarpoq allanngueqataassanersoq uani tredje sætimi. Michael Lennert. Akutaanimut aamma arsaq anisillugu. Pukkinaalaartoq inortuilaarpasikkami. Aamma taanna isumaqartarnermik pissilluni inortuit anaanera qanoq eqqorluanngitsoorlugu patitsinermi arsaq allarujussuarmut sangalluni. 2-2. I-69-imut. I-69-ikkut maluginiarpara una nummer 11. Qamtini hemmen pokkerialuara aappaanertuarnera. Anginerani. Assa. Mukatti Fontaine. Aamma taamatut inissilluaavillugu. Massakkut aallartitsissaaq Claus Egede. 3-2, GSS-iuarpoq. Kilaasik nuitsernerani maanngaanniit nuissertoqaat. Ila, pilluaqquarput maanngaanniit. Siunerlullugu. Massakkut Thomas Geisler aallartitsisuussaaq, 3-3. Mukappi Fontaine uani centeri inissisimaffianngitsoq patilluarpaa. Touch out. Siap, aappaa pointinneq. Aamma ittaalliartut dommeri nitsersimanerarmassuk illuatungaaniilli GSS isumaqarluni unammisaat nitsersimasoq. Kisianni tassa dommeri aalajangiussatik malippaat uani takoriarutsigu arriitsusinnerani. Tassa, paasinarpoq soorunami ittaalliartut. 5-3. Nippatuttaalerpoq Haali. Suu. Nippaarput. Thomas Geisler, 5-3, I-69-iuaqqavoq. Assa, arsaq inissilluavillugu Angunnguaq Piki. Angunnguaq. Pauliiniama. Angunnguaq Piki. Ittoqqortoormiinngaanniit kisianni Nuummi najugaqarpoq. Taannaqa naggataa Tunumiunut assingutillugu. Uanga aamma Ittoqqortoormiinngaanneerpunga. Kisianni Tasiilami nuunnikuuvunga. Assiilluaraluarpoq Minik kisimi. Nukappi illuatungaani akivaa. Iluatsillugu blokereerparlu. Tassa blokerinermi assat sukangalluarsimanngikkaangata arsaq illuanoorajuttarpoq. Taamaasilluni iluatip akutaaneq akillugit. Pointit pissarsiareqqippaa tassa 6-5. Assut naligiipput. Unamminermi aallartinnermi naligiinnaaveqattaalerpoq pissanganaq. Una sætti I-69-ikkujugaartaaleqi taava unammineq I-69-ikkujugaassavat tamaat. Suu. 7-5. Uani ujaraasseriaraluakkani GSS paanianut arsaq nakkarami tukkami. Taamaasillutik pointit pissarsiarivaat. Nikakkila taktikkaam palikkaluarpaa kisianni anisittuartarpoq I-69. Suu. Aningaatsiarpasippoq. Minik Rasmussen aamma arsaq anilluni. 6-8. Massakkut aallartitsissaaq Nukappi. Sakkortuallaanngitsumik aallartitaa. Tassa arporperaluarpaat kisianni paani avataanut arsatummat GSS pointinnappoq. Uani takusinnaavarsi. Anerpaluk. Aniat. Nukappi Fontain. 7-8. Assersuavillugu arsaq akutaanermut. Aana takusinnaavarsi ammuinnaavik assaramikku. Patitsisoq eqqorlugu. Nukappi taamaasillutik 8-8. Nukappi aallartitsissaaq. Takusinnaannginnakku anisutut nalilerpaat uani takoriarutsigu. Suu, arsaq anisutut nalilerpaa første dommerip. Aamma tappikani nikorfasuulluni isigisaq allarujussuugami. Tappikanngaanniit immaqa ersarinneruvoq arsaq anisoq. Ilaanni dommerinni nerminaqqissaaq aninertiisernertinni. Suu. Inoqanngitsumut. 10-8, Nukappi suli aallartitsisuuvoq. Ai, maksimuinnarlugu blokerit pingasut. Uani takusinnaavarsi taanna aamma patitsilersuulluni akunnattuunganarunarpoq. Arsaq sumooriassanerlugu. Tangilin taatunnarpaleraa. Suu. Akutaaneq Kreutzmann aallartitsilluni. Assaraluarlugu arsaq paani, GSS paanianut tummat. 10-10 angoqqippaat. Ujarak. Asiimik kitsikka. Mitskaatu. Ila. Assa, tassunga assut patitsillaqqippoq Angunnguaq Piki. Tassalu teqeqqut inoqanngittarmata atorluaqattaarpai. Ukialuatsiaanami tamatta iluatsippaat sakkortukaammi. Aallartitsissaarlu nammineq aamma Angunnguaq Piki. 11-10 siuarput. Arnat nilliarpaloqattaartut immaqa eqqaalaarsinnaavagut massakkut. 1-1-eqqapput sættitigut. Tredje sætti aallartereersimavoq. 3-1 GSS siuaqqavoq. Angutinilu aallartitsissaaq Nikolaj Skifte Nielsen. Kukkinaalaarpoq, paasikkami nitsinuinnaavik anaava patippaa, anaavaami assut oqarusuppunga. Taanna hævningeqaaq taala pasillutik. Tukkakkaa. Etsi. Imaluunniit toorpoq. Toorpoq pasippoq. Ja, toorpoq una, toorpoq pasippoq suu. Massakkut et. Aamma arsaq anikkami tilaasi. Patitani iluatsinneq ajulerpai tulleriinni. Nikolaj Skifte Nielsen aallartitseqqissaaq. Kisianni aamma tassa kivitsisartut aamma imaakkajupput, massakkut kilaasit tuneqqippaa, pingaartippaa kivitsisartut unammisut patitsisussat imminut upperinissaat, qanorluunniit kukkusaqattaartigalugu tunisaqattaarpaa, immaqa imminut tatiginera utertikkusullugu, isumaqangaatsiartarami tamakku, taamaalluni kukkusaralugit siulliit eqqarsaatiginagit immaqa tunisaqattaarpaa. Aamma taanna kivitsisartuulluni eqqarsaatigisassarpassuit ilaat. Massakkut 14-11-imik siuaqqapput, suli aallartitsisuuvoq Nikolaj Skifte Nielsen arsaq paaniarataani tummat. GSS uuminnapput 12-14. Nummer 5, Ujarak, aallartitsoq. Arsaq uteqattaarpoq. Aatsialerpoq. Lorpeqattaalerput. Uani pannakaarlugu Miniu iluatsitaa arsaq suli ingerlavoq. Tassa pilutaq matua. I-69 kivitsisartualahioriala tunniit ansortu pukkinaaqattaarnaa. Suu. Taamaattoqartarsuuvoq. 13-14, Ujarak suli aallartitsivoq. Assa, Kutaani Kreutzmann, 3 meterimik piimik taasakkatsinni patissuarpaa. Akutaani aamma palitsittaqqiraa, aamma håndboldittartuuvoq, taanna iluaquliisimissavaa. Suu. Pilitsittaqqaartumili. Suu, taamaappoq. Ui, Thomas Geisler. Torrallavillugu sakkortunngikkaluamik patitani iluatsippaa. Uniulaaq assa. Uteqaalaarpaa taanna hævningaalaarpaa aappaani ikaartuaannarpaa tani. Suu. Anginerani. Suu. Sakkortunngitsumik Claus Uju patitaa blokereqquinnarlugit. Illuatungaani Nukannguaq Geisler blokereerparlugu arsaanivoq. 17-13 siuarput, tassa una satseq pissarsiarissagunikku unamminermi 3-0-imik ajugaassapput. Taavalu GSS unammisaqattaarnermini pointimik satsimi ataatsimi ajorsarnikuunnginnami, tassa siullermeerluni massakkut satsimi marlunni ajorsareerpoq. Taamatullu illuatungaani I-69 aamma ajorsarsimanngillat satsinik, suli maannamut satsimik annaasaqarnikuunngillat. Normu etsiugallarput massakkut ukua pointit eqqarsaatigalugit. Julian immaqa illinni uliakkaajuvoq eqqartulaarussi. Yes. Tamatta GSS holdit 48-miitsuaqqapput. Tamarmi satsimik pissarsinikuupput marluttuli IT-t. Aamma aallarteqqilerput. 17-13. I-69-imut aallartitsissaaq Niels Jørgen. Hævaria. Ja. Lars Egede patitaani sakkortuumik blokereerparlugu arsaq anivoq. Taamaasilluni pointinnassutigalugu Thomas Geisler assigigaluarpoq. Michael Lennert kivitsisartuat. 14-17. Assa. Minik akivaat. Minik Rasmussen. Marternaliaraat aamma sakkortukkaagunarpoq, ajaam Pilo Rasmussen Manila. Ja, ja. 18-14. Nitsit. Nitsinngaatsiarami. Kisianni takivarput nuannaaraluarpoq GSS-ikkut dommerippilaannartaraluarpaa. Suu, taamaakkami. 19-14 aamma nitsinuinnaq. 15-19. GSS aallartitsissaaq Claus Egede. Unammineq tamaasa artortuarnerpaamik toqqaalerpoq. Najunnaqqalerauani toqqassanngorpugut Martin artortuarneranni. Ja, suu, tassa taakku dommerit aalajangigassaat, pissanganarpoq kikkut aalajangissaneraat, kina toqqassaneraat. Thomas Geisler, 20-15. Nukappi patsitani iluatsillugu blokerit eqqorluarlugit uani takusinnaavarsi. Pisserujussuarluni inortulaaramiuk. Taamaasilluni 16-20. Pilutaq Lundblad aallartitsisuussaaq. Aamma taamatut blokeriattulaarluni aamma attuuppoq tallersuaq eqqorlugu, taamaasillutik arsaq anisutut nalilerpaat, dommerit takutippaat sisamariagooq attoraat. 17-20, Pilutaq aallartitsivoq. Assa. Arsaq anisutut nalilerpaat, una kombinationitut taasagarput assut torrallakkaluarpaat. Marluullutik, Nikolaj akutaanerlu. Pilutaq suli aallartitsisuuvoq, 18-20. Angoriataalerpaat, 19-20. Angunnguaq Piki arsaq utersaarnera atorluarlugu inissillugu inoqanngitsumut. Inoqanngitsoq ukua. Suu, qulaaniik. Suli Pilutaq aallartitsisuuvoq. Uff. Norpeqattaarpoq, norperput tulleriisillugu. Aamma. Timut Hæverip tungaanut. Uff. Ai, akutaani isuma torrappasikkaluaq nitsinuinnarlugu. Sakkukinaarniangaaramiuk inertuulaalaala. 20-20 angummateriataarpoq 15-iminngaanniit. I-69-ikkut timeout-ippoq. Aaqqiinaartaalerparput taanna. Suu. 30 sekundit peroorfissarivaat oqaluutilaarnissaminnit. Taanna sioqqullugu aamma isersinnaatitaalernikuupput paanimut. Unammineq qanoq taamaattartoq, qanoq tunniukkivarpaligaluarani. Akeqqaannginneqarsinnaapput. Suu, sukkasoorujussuarmik, suu taamaakkami. Volleyballit nuannaqutaa. Nuannaqutaasa ilaat. Sukkasoorujussuarmik arsaanneq illuatungaanut saassinnaasarami angummateriataarpoq, taamaasilluni GSS 20-20. Aallartitsissaaq Pilutaq. Aamma arsaq anilluni. Portusuumik alaagamiuk. Suu arsaq paani avataanut. 21-mik siuarpoq GSS, suli aallartitsivoq Pilutaq. Ai, imminut akeqattaarput suli. Ulloriaq inortuilaarnermigut taamaasilluni akulloqqullugit sapatitani iluatsippaa. Qummut. Assai, arsarnera nuanneq. Ai, Thomas Geisler nitsinut. Aana aqqutissinnaavat takusinnaavarsi. Ai. 22. 21. Nummer 9 aallartitsissaaq Nukappi. Nukappi assut tunuani saassussisutut atorluarpaa, ja, iluatsillugulu Annguaq Piki, ja, taamaaliuvoq illersuigikkaluarluni. Tassa ineeqqissaarlugit assani paani illuanoornaveersaarlugit. Arsaq illuanoorpaa. Assani paanip illuanut anillatsissimagaluarunagit overrackitut taaneqartarami. Taamaammat unammisai taamatut pointinnarsimasinnaagaluarput. 23, 21. Tiwa. Tiwa. Tassa I-69 qasilaartiitsappat taama angimmaleqqissinnaassappat. Ja. Sia unammilaamma ilumoorput. Aallartitsissaaq Nukappi. Bronze. Ujarak Petersen. Uani aqqiillisinnaanera takusinnaavarput pukkitsoq sukkasooq 3-mik taasarpaat. Suli Hæveri arsaq attunngikkaa pissereerluni. 24-21 pointimik ataatsimik GSS pissarsiguni. Satsi una iluatsillutik pissarsiarissavaat. Akutaana Kreutzmann patilluavillugu. Ai, aamma arsaq ilaannik attuummat arsaanisutut nalilerneqarpoq. Taamaasillutik 22-24 pissanganaq. Saavernerluttoorniuk satsi ajorsartussaammat arsaatigut qanoq pissanersoq iluatsillugu. Angunnguamut. Aamma iluatsillugu. Nuannaarpoq. Naa, nuannaarnera nuan. Taamatut siversortartutoqaalluni nuannaartoqaraangat allaanngilaq oqarfigineqartoq qianiarit. Isikka aaku immapput uffa suli unammineq finalertoqanngitsoq. Nuanneq unammineq naligiiffiungaatsiartoq. Den berømte tredje sats. GSS. Satsimi ataatsimut pipput. GSS-ikkut satsiugaarsaagaluarpii femte satsapput. Suu. Taanna qasinnarmik nalunngilara. Ja. Sia 15 pointi unammikkuli. Suu. Tassa nukippassuit atornartarnermik volleyballimi. Kiagungaatsiartarlutillu. Timeouternermilu timeoutit marluinnaat holdit tamarmik pisinnaallugit. Taamatut unammingaatsiarluni imerusunnartarpoq assut. Femte satsimi aamma ottetuani. Aappaa holdertaarput aamma umittarput. Suu. Kisianni uninngaqqaarnali, taanna aappaa nuuttuli. Suu. Unammineq atorneqartuni. Suu. Unikkallarnartoq naleqarnani. Uku arnanilliasaqattaarput immaqa arlaata tusarusussammagit paasitilaarutsigit. Ja. GSS holdit 18-14, 19. KTVI 14-eqarpoq. Suli satsini 1-1. Suu. Uani arnani. K-20 unammisarnerani aamma sætsimik, ataatsimik annaasaqarnikuusimanngillat, una unammineq aatsaat sætsimik ataatsimik annaasaqarfigivaat, pissanganarpoq GSS qanoq iliussanersoq. Yes, massakkut angutit saaqqeriarutsigit, angutit I-69-imi unammisut uani takusinnaasasi issiaqqaalaarallarput anersaartulaarlutik. Illuatungaani GSS assut oqaluunnerungaatsiarput nikuillutik allanngueqqissanersut pissanganarpoq. Aana tassa GSS aamma nuannequtaa unammisut sungiusaasuunngikkaluarluni unammissuulluni qanorsuaq oqalussinnaatitaasaramik isummaminnik annissuullutik. Dommerit siggareermata baanimut iserput unammisut takusinnaasagut aallaavigalugit arsaattatik allanngorteqqinngikkallarpaat. Tamarmik. Suu aamma I-69-imi. Pissanganarpoq qanoq una sætsi sisamaa aallartissanersoq. Aallartitsisuussapput GSS. Nummer 5, Ujarak. Arsaq suli sakkortuumik patinneqanngitsoq uani Kilaasip inissilluavillugu etsimut arriitsusinnaanera takusinnaavarput. Suu, uani killinga takusinnaannginnatsigu takunngitsoorpara arsaq anninersoq isernersoq. Kisianni dommerip aalajangerpaa arsaq isersimasoq, taamaasillutik pointi siulleq GSS pissarsiarivaa. Arsaq anilluni. I-69 uani nukappit tunuaninngaanniit patitaralugu arsaq inisseriarlugu etsimut arsaq anigami. 1-1. Jens Jørgen, Niels Jørgen aallartitsigaluarluni etsinuinnaq. 2-1 GSS-imut aallartitsissaaq Michael Lennert. Tassa. Minik Rasmussen blokerigaluarpoq kisianni anikkami taama aamma GSS pointinnapput pingasaarni. Unamminermi uani saavim tukkuttakkaappu. Suu. Ila angutini taanna takussaavallaarneq ajorami assut uani kukkallattaarput. Pukeerit eqqorigaluarlugit arsaq. Aajuna. Suu. Akulloqqullugit. Pointimik pissarsipput. 4-2. Arsaq. Allamut. Angutit atisalersortarfiannut arsaq nakkarsimasoq aaqqaaramikku. Massakkut Kilaasi aallartitsissaaq. Akulloqquteqqissaarlugit Minik Rasmussen. 3-4. GSS suaqqaluk kisianni. Pointinnapput I-69-ikkut. Aamma nitsinut. Saavi fejlit eqqaariarakkit assut una ilumoorput saavi fejlillattaangaaramik. Pilutaq Lundblad. 5-3. Assa, Kutaanoq Kreutzmann. Linjamut patitani iluatsillugu. Tunuani kivitisartuat aamma eqqulaarlugu touch out. 4-5. Saavannammi pilerneq. Tummarneqarpissaanngitsoq tummarneqartimaarama GSS-ikkut pointit pissarsiaraa arpittaarpiliarilaa siamaraqqat. 6-4. Nuka P. Fontain, nummer 9, saavuppoq. Assa. Angunnguaq pitsaatsunermiluuttaaq. Suu, sakkortungaatsiartumaarpa patitsisarami. Aallartitsisarput Nukappi 8-4 GSS siuaqqavoq, sætsit sisamaanni aallartilluarnerusutut immaqa taasinnaavagut. Kivitsisartuat patitsigaluarpoq. Aamma Piki. Blokerigaluarpoq I-69-ikkut kisianni touch out. Suu. GSS-ikkut pointinnapput qulingiluaqqattuli I-69-ikkut siamaraqqat. Save by. Assa Arnanipi. Unammersuarput. Sætsit naammasseriarpat eqqaajumaarparput. Sætsit pingajuat pissarsiarineraat. Ai, torrallaavilluni Piki. Sakkortuuneeqattaariarluni sakkukitsunnguamik inissilluavillugu. Lortimi taalerpat taanna. Suu. 10-5. Nå, massakkut Arnani GSS sætsit pingajuat pissarsiarisimavaa. Taamaasillutik sætsinik siuaqqalerput 2-1. Ai. I-69-ikkut kivitsisartualerpoq sakkortunaartuumisaarpaa Nukannguaq simassertaaluar. Aatsaat qulaalunerluksi. Mira. Peertaappoq. Aamma killormut massakkut I-69 iluatsitsineq ajulertooqqavoq. Uani takusinnaavarput Nikolai patitaraluaq nitsinuinnarlugu taamaasillutik. Timeouternissamik noqqaapput I-69-ikkut. Immaqa aamma halli kiangaatsiarami. Assut qila imerusoqqajaanarami aamma maani issiaannaraluarluni. Unamminermi kiantakkaajuk. Aamma pointiligut kiuaqqavattaartuni timeoutinissaq eqqissisimaalaarnissaq timeoutimik alertuartarparput. Iluaqutaasarpoq aamma. Suu. 12-5 GSS siuaqqavoq, aallartitsissaaq Angunnguaq Piki. I-69 illersuisoqarpalulerpoq. Isiginnaartut. Arnat nipitunerunermik ukkufissanganarpoq qanoq. Isiginnaariakaaniaritsi Ilulissarmiut nunaqqatisi unammipput. Kilaasip inissilluavillugu, ai, suna pisimanerpaat. Overtrådtersimasoq nalilerpaat. Imaluunniit nitsertoqarsimanerpoq arsaq immaqa tunniunnerani. Overtrådterpasinngikkaluarpoq. Suu. Kisianni arlaannik titsimasoq. Suu. 6-12. Qulaatilaarlugu. Pukkinaartoraa nammineq takutippaa. Patitsisup Hæverip pukkinaartooraa portunerusumik tulliani immaqa aaqqissavaa. 13-6. Ajunngitsumik tunniukkaluarpaa aamma blokereqquinnarlugit. Illuinnaani Pilutaq asseerpasippoq. Ujarak aallartitsisuussaaq 14-6 GSS-imut. Uani eqqartuisinnaanera toqqaannartigut. Aamma kilaasinitserpasikkami. Arsaq. Pointi pissarsiarivaa I-69, taamaasilluni arfineq-marloraarluni. GSS 14-eqarpoq. Ai, sakkortunngikkaluamik. Nikolaj inorsilaarlugu. Patitani iluatsippaa Pilutap. Ai, akunnattoornarpasippoq. 15-7 aallartitsissaaq Michael Lennert. Rasmussen. GSS-ikkut blokeerigaluarpoq kisianni Minik palilaat sakkortusinnaaneq. Qanoq oqartarpa? Asuki, blokeri immaqa akulloqqullugit initsillugu. Qanoq taasarnerpaat? Qanoq taassanerpara? Unammisaata paaniatigoorluni arsatut. Qanoruna volleyballi taaguutai amerlasuut tuluttullu qallunaatullu ingerlasarami. Kalaallisut nalunalaarput ilai taariataarnissaat. Akunnattuunganarpoq. Ilaasi aallartittaa 16-inik siuaqqappoq GSS. Ai. Akutaaneq. Anunnguaq. Iluatsittaarunguaq pitsuammi. Suu, aamma arsaq isertitaq. Inissiisarnera Anunnguaq assut. Qanoq kusanarpoq. Arsaq patikkaangamiuk inissiisarnera inoqanngitsunik nooqattaarlugu. 17-8. Aallartitsivoq Claus Egede. Assut unammersualaarpoq massakkut. Naak pointitsigut nikinngaatsialaaraluarput kisianni tamarmik ajugaarusussuseqarlutik tamaviaaqaat. 18-8, suli aallartitsisuuvoq Claus Egede. Inuitseerpua, inuitseerpua. Suu. Nikkulaammoorpullugu. Assa, Anunnguaq. Taanna sakkortoqaaq. Assut. Unammineq atortumik anisimaqaraluarpoq. Kisianni aana saksimisippuaa. Suu, suu. Atortuarnermut. Massakkut takusinnaasassitut kivitsisartoq taarserneqarpoq I-69-iminngaanniit Niels Jørgen anillalluni iseqqilluni Christian Jerez Filippineroq. Ukiorpassuit Ilulissani najugaqarsimasoq. 9-19. Taanna aamma I-69-ikkut kivitsisarpua nuliakkaani trænereerpasippoq aamma. Aap, ikiortaavoq. Suu, assisterende træner. Trænerip ikiortaa. Anisutut nalilerpaat dommerit, uani arriitsisinnaaneq takuara, sakkortunermik ilaanni takunngitsoornartarpoq. Anerpasippoq. Suu. Ania. Aa, qulaatikkaanerulerpa. Ui, torrallalluarsiillutik GSS paanianermat I-69 taamaasillutik pointinnappoq. 11-19 pissanganaq angoriataassaneraat unammisatik. Unitsersimasutut naliliivoq, aana dommeri uani takoriarutsigu. Ja, ammoornermi initseqqortoorami tassa taanna inerteqqutaagami taama oqarluaannaraanni kukkunertut nalilerneqartarpoq taamaasilluni pointi GSS pissarsiarivaa. Aa, assa, arsaq paaniavataani tussimammat aana arriillinerani. Patilluavikkaluarpaa. Akutaani Dortmundip taama takkuttartoq. Nummer 17. Saa inissilluavillugu. Anerpasippisut nalilaaruarpaa kisianni iserpoq. Suu. Nalunartukkaalaani tiitsanngitsoq. Suu. 13-21 aallartitseqqippoq Minik. Anunnguaq Pikkit taatsinnikkis aamma masseqattaarput sakkortukkaammi. Suu, assorsuaq sakkortuvoq. 22-13. Anisutut dommeri nalilerpaa. Nukannguuppatita assut torrakkaluarpoq. Uu. Maanngaanniit nalunalaarpoq. Kisianni anisimaguni anilaaminersimarpasippoq. Aamma arsaq illuatungaani anilluni nukappiaq aallartitaraluaa taamaasillutik 14-23. Nice, taannaruarpoq. Arsaq anisutut dommerip nalilerpaa. Taamaasillutik I-69 pointimik Ui! Qanoq nalilersinnaavit taanna? Iserpoq. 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 Suu. Tassa ajunngilaq tappikanngaanniit isikkivik allarujussuugami. Immaqa tappikanngaanniit anisutut isikkoqarsimassaaq. Kisianni semifinalini linjevagteqartarpoq. Ja. Taakkua dommerit. Qanina ajunngippat. Tio. Aa, iluaqutaangaatsiartarpoq. Set point tassa pointimik ataatsimik GSS pissarsiguni. Una sætteq ajugaassavaat, sættit sisamaat. Suli kisianni periarfissaqarpoq I-69 angummannissaminnut, aallartitsissaassaaq 16-24. Oj, Kinaasip patitani iluatsillugu. Illuinnaani tunniutaa. Blokereqqoriarluni arsanitsinni. Unammisaa tapaanianni pimmat pointimik pissarsipput. Tassa massakkut sættit 2-2. Femte sætitsapput. Ja. Una GSS-ikkut paarlaanertik assut iluaqutigivaat, arsartut marlunnguit allanngorneranni angummakkiartulerlutik maannamut angummapput. Pissanganarpoq qanoq I-69 allannguiniarnersoq, I-69 arsartut kivitsisartutik kisimik allannguiffiginikuuaat kampini siullerni, sætsini siullerni. Pissanganarpoq allannguiniassanersut massakkut. Uani takusinnaavasi GSS sungiusaasuat Nukappi unammisussat allattorpai kikkut isersimaqqaassanersut. Taava uani takusinnaavarsi unammisut aamma katsisinneqartut, tassa femte sættertoqassatillugu piumasaqaataavoq unammisut makitsiseqqinnissaat, tassani aalajangiiserput baanimi aallartikkusunnerlutik aammalu kiap arsaq aallarteqqaassaneraa. Tassa 3 minutsit aamma uani periarfissaavoq. Sætsip tullia aallartinnginnerani holditut oqaloqatigilaarnissamik imaluunniit qasuersaaffeqalaarnissamik. Uani Nukkannguaq allattuisoq aamma takusinnaavarsi, aamma tassa taanna I-69-ip sungiusaasorivaa. Nuliakka unammili. GSS hold et sætsini marlunni pissarsissimapput. KTV1 sætsimi alaasanaartumali GSS kisiat to-aqqapput, 14-11. Tassa GSS-ip una sætseq ajugaassaguniuk ammartaasa hold et-ip unammineq ajugaassavaat. Taamaalillutik inissinniunnermi aamma periarfissatsialamik pissarsissallutik. Tassa KTV I-69-illu inisseqqanerat assigiilissaaq, taava aamma GSS aamma pointitigut angussallugit. Tassa imaappoq pingasuukkutik pointeqatigiilissapput GSS ajugaassagaluaruni. Tassa arnani Aalipaaqqap eqqaareerneratuut sætsinik pissarsisoqarnikuuvoq assigiinngitsutigut, taamaasilluni imaassinnaavoq arnani anguneqartoq kisitseqqissaarnissamik. Pissanganarpoq qanoq angusaqassanersut. Uanga unammilli malinnaaffigilaarput peqqilerput. Ikka. Tassani uani femte sætsinermi 15 tungaanut unammissapput. Kisianni holdiartaa arfineq-pingasoraarpata, ottaarpata mumissapput. Taanna unamminaatertaqqinna. Sissimi taanna. Thomas Geisler. Imaluunniit sekserpoq. Sekserpoq ila. 1-0 pointi siulleq I-69 pivaa. Assa, Klaas inissilluavillugu. Itsimut, linjakkungaanut. Klaasip aamma pikkorik pilerpaa, saattutsinermi linjaminnut. Suu. Taamaasillutik 1-1. Femte sætsimi. Julian, qanormaa oqarpit, femte sætsimi qassertoqarunik paarlaatissappat baanaminnik? Otte. Holdiarpaa otteqqaarpaa taanna nukittuutsim. Ja, ja, taava 15-imut femte sætsi ingerlanneqartarpoq. Unamminermi taanna qassinnartaalerpoq femte sætsertuni. Nukippassuit atoreernikuullugit. Kingulliit immaqa atorlugit femte sæt naammassiniartarpaat amerlasuut. 2-2. Sakkortunngitsumik illuanut. Ai, aamma Nikolaj Nortulaarlugu. Taamaasillutik 3-2. GSS-iuarpoq, aallartitsissaaq Claus Egede. Tassa arsaq aningaatsiarpoq sakkortunaarlugu. Taamaasillutik naligiileqqipput 3-3. Nummer 11, Thomas Geisler, serve 2. Ai, Nitsia ilanngullugit attortoorpasippai. Soormitaava aana dommeri taamatut naliliivoq. Pilerinermi immaqa. 4-3. Minu Rasmussen. GSS-ip blockerigaluarpoq kisianni iluat tunniussaarlugu. Taanna eqqarpoq. Touch out. I-69. Unammissavarput naligiilerput. GSS-ip blockerigaluarpoq kisianni iluat tunniussaarlugu. Akuta, I-69-ip pointinnarput tassamaarput, GSS-ip samaarput. Imminnut unammersuarput. Toqqassaavillugu saava inissippaa linjamut. Qanittunnguamik naatsorsoruminaatsumut suu. 6-4. Unammineq pitsaanerani paarlaariikkarput. Arfineq-marlunut Margithe Holdi. Takkutturaat. Takusinnaavarput sundbarnsmarked Margithe. GSS nummer 9, aallartitsoq Nuka Fontaine. Kisianni litsinnalertuinnarpugut. I-69. Arfineq-marlungaartigut. GSS kattumaarpat. Sundaikkut taatitsigaluarput GSS-ikkut kisianni Ujaqa nummer 5 palantorpasikkaa arsaannisittuut. I-69 arfineq-pingasungaartarput. Mumipput. GSS kattumaarput. Tamatta taava 15 tuaannut unammissapput. 15 pointinnartaat ajugaassapput. Akutani Kreutzmann saappoq. Tassa! Suli arsaq ingerlavoq. Kalaallillu qassikkaluarpaat kisianni iluatsinnitsoorlugu. Suu. Naleqqiinnarlugu. Suu. 9-5 I-69-imut, tassa una satsi ajugaaffiunik. Ai! Heeva Riala, I-69-ikkut pukkinaarpasikkaa. Akutaanilap palikkaluarpaat kisianni nitsimoortuinnartuni. Palmenia pukkinaarpasikkaa. Ila tunniuttaa, Heeva Riala, kivitsartuala. 7-9, aamma nitsinut. Pissanganaq. Aallartitsissaaq Nikolaj Skifte Nielsen. Ui. Assa. Unammersualaavipput. Ujaruani patsitaa takusinnaassaaq. 8-10, Ujarak aallartitsisuussaaq. Thomas Geisler, 6-17, Katsunumi, GSS-ikkut qanittoqartarpa. Blokerigaluarpoq kilaasik kisianni tussaarut aniu. Pointinnappuinnit I-69-ikkut. Ui. Ilaanni oqaaseq nalorninalaartarpoq. Ja. Taamaakkami. Aamma nitsi tassa kukkuseqattaarnera massakkut. Takussaapput aamma immaqa qasunermi ilallugu. Femte sætti aamma unamminermi nalunartarnermik. Sakkortunngitsumik saavikkuni iluatsippaa. Nukappisakka aamma sakkortunngitsumik spandimut inissillugu. Arlaatsisinnaanera nuannersip imaqanngitsortaa eqqoqqissaarlugu. Nukappi tassa aamma taakku pikkoriffiusorujussuugamigit. Nummer 6, Claus Egede. Atortitau. Atortitau. Ai, nunarlugu. 11-12, uani Thomas Geisler portunaalaartooramiuk kivitsisuata attulaaraluarpaa, paani illuanuunngitsoorluni. Aallartitsissaaq Claus Egede. Akunnguaq 3 meteriminngaanniit anaasaa. Imminnut assut akiuupput. Ai, aamma anisillugu. Tusaasinnaasassinnik nilliangaatsiarpoq arnat tassani GSS unamminermi ajugaavoq 3-1-imik. KTV ajugaaffigalugu taava uani angutini 12-12 aamma naligiingaatsiarpoq femte sætti, tassa femte sætti 15-imut ingerlanneqassaaq. GM-i unammisaqattaarnermi aatsaat KTV arnani ajorsartinneqarpoq. Uani aamma tikkanni GM aallartimmatit unamminermi aatsaat taama pitsaanerpaamik qettakiu. Ilaa, suu, taamaappoq. Arnani angutinilu. Pissanganaq uku qanoq inississanersut. 12, 12. Oj, aamma tukkinaarpulu. 13-12, Thomas Geisler uani. Ai, aamma angigami. Assut pissinnikkaalluni. Pukkikkami nalunarunarluni illuanoornissaa. Taamaasillugu GSS 13-12. Akutaana Kreutzmann aamma anisillugu 14-12. Aap, anilaarami arsaq. Uani aallartitseqqissaaq Claus Egede iluatsissaguniuk 15-neraarlutik ajugaasinnaavaat kampi. GSS taamaasilluni pointit pissarsiarivaat. I-69-imut unamminertik taamaasillutik. Atussuserpaat Nukappi Fontain. 15-12. GSS-iminngaanniit nummer 8. Taava uani unamminermi angutini pissanganaq kinamita unammilluarnerpaatut toqqarneqassava. Ittikkeelimi ajusinnaavit? Uu, nalunaq. Nalunaq, nalunarpoq. I-69 aallartilluarnikuugami taavalu arsartui arsarluarlutik kampip ingerlanerani allanngoriartorluni GSS arsarluarneruleraluttuinnarluni nalunarpoq dommerit kikkut isiginiarsimassaneraat. Uanga angunnguaq Piki iserneraniilli assut maluginiarpara. Aamma kukkorpiaavittanngimmat. Kisianni assut kiaq naluara. Kivitsisartut aamma isumaqartuaannaramik apeqqutaavoq dommerit qanoq isiginiagaqarnersut. I-69-iminngaanniit arsartoq aamma Nukannguaq Ostermann aamma. Asuki naluara illit. Kikkut. Oo, nalunaqaaq. GSS-iminngaanniit malunnarpoq Taptuartip Martippa kivitsisartua. Tuneraattuarnerani aamma taanna aamma Ansatsimi isertoq Angunnguaq Piki aallartuarnerani. Ila, tassa taakku. Taakkuartaa aamma I-69-imi. Angutit unammineranni aamma nuannerluinnarlutik GSS aamma nalunaqaaq. Ila. 3-2-mik ajugaavoq. Tassaninngaanniit aallartissarluartutut toqqarneqarpoq. I-69-iminngaanniit nummer 13. Minik Rasmussen. Taanna. Taanna iluatseqattaarpoq. Taanna. Suu. Aana qatanngutaasa marluliaqataasa arpasut marluliaqataata aavaa. Minik anillassimagami sorlertoqqassanerpaa. Aa. Qorsuk. Aana aggerporooq. Ajunngilarooq. Qorsuk aalajangerpaat. Una unammersuarneq naammassinerani pausilaassaagut, nalunaaqutaq ataatsinut pilersaarutit malillugit kampi aallartittussaagaluartoq, kisianni imaassinnaavoq kingusinaalaarluta aallartikkipput, una unammineq naligiiffioqisoq. Immaqa pisuulluni tassami. Ippassartik aamma kiuaatooqattaarpugut. Femte sætseqattaartarami tanaani. Suu. Qujanaq isiginnaarluaqqikkisi nalunaaqutaq ataatsinut imaassinnaavoq aallartittut. Qujanaq. Teknikkimik ilinniarfik. Arctic Umiaq Line. Greenland Water Bank. MitID. Tusass. Nordic Ventures. Kalaallit Nunaanni volleyballertartut kattuffiat.